Maisarah tu lakian lah, jangan salah paham. Ini Maisarah di Arab. Maisarah di Arab lalaki, lain Maisarah di Banjar tu nyata bakarudung. Takuni ha bila mau Maisarah galaran Imai, ah ada lain lagi dah. Atau si Sarah galaran, nyata dah bibinian. Tu wadah kita, tapi di Arab lain. Tapi ada jua ngaran tu nang bisa manipu leh. Bisa, binian bisa dipakai, lakian bisa. Ada. Anu yang ai, ja urang tuha nih. Ikam malam ini guring di kamar Sitoh, sakamar lawan Idah. Masuk ai ka kamar, sakalinya baya tagatuk batis mancagar bulu batis. Ini jurang si Dahliana kah siapa kah, sakali dibuka salimut, aku Dahlan jar. Han, ngalih ham. Nah, makanya bahaya pian bila Idah tu cari Idah siapa? Idah Dahliati kah Idah Dahlan kah, hati-hati pian. Ada jua anu, mun kada lawan Idah ja ikam sakamar lawan Irus ai situ ja. Irus, Irus dikira Rusmiati, sakalinya Ruslan. Atau Imah, anu jar ikam sakamar wan Imah Sitoh ja. Sakamar wan Imah, dikira ni anu Mahliani, sakalinya Mahlan. Jadi Dahlan, Ruslan, Mahlan tu bisa Idah, Irus, Imah. Nah, tu ngaran binian tu bila dipagat. Nah, justru itu kakurangan laki ni binian ai diterima baik-baik. Berumah tangga tu ayo kita ciptakan kesempurnaan bersama. Saling tutup menutupi, saling sempurna menyempurnakan. Laki butuh bini, bini butuh laki. Sama pada membutuhkan tah. Ini bahasa Indonesia ini cuma ngaran di Banjar lalu nyanyok ai. Padahal orang Jakarta, saya butuh kamu jar, berarti aku perlu kamu. Kaya itu ada kita bila dangar butuh, error utak. Kan ya am tu mauk jua pang. Lain lubuk lain ikannya leh, lain bahasa bapak ada kawa. Kan mun dintu ja nya laki, baik aku bertahan di dalam kesederhanaan daripada aku harus mati mengejar percintaan. Oh, ya. Kiu kiu. Cukurukuk. Buk jeru. Habib tahu kah kiu kiu, Bib? Nya viral banar, Bib, dah Habib kiu kiu ja saikung. Jadi wahini, Bib, lakian tu maani binian kada lagi nang, kada lagi kaya itu, bahari kaya itu, wahini kiu kiu jar. Nah, mana biniannya pina manyambung sinyal, cukurukuk. Bahasa lakiannya, kawakah minta nomor WA? Yuha jar. Kaya itu, cukurukuk, inggih jar. Jadi jar kawan di higa, empuk jeru. Ayuha jar kawan, kudukung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal majlis daril ma'rifah litadzkiri maulidi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam imami ahlil khairi wal ibadah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad sahibil mu'jizati wal karamah wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus di antaranya hadir Al Habib Muhammad bin Saleh Al Haddar. Tadi yang sempat salah disambat oleh pembawa acara, Habib Mustafa Tampar. Itu ading sidin nang bisa batatampar, sidin ni kada bisa. Sidin ni ramah haja, mun ading sidin kada katamparan urang. Dan para habaib yang lainnya, serta yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, wabil khusus sahibul majlis, Guru Arif Rahman, yang menjadi wasilah kumpulnya kita barataan pada kesempatan siang hari ini, serta segenap para pejabat pemerintah yang berhadir, yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Ampun maaf ulun tidak menyebutkan pian satu persatu, serta yang paling ulun banggakan, paling ulun muliakan, hadirin hadirat sekalian, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari majlis ini kecuali mendapatkan cucuran hujan rahmat dari Allah. Tidak pulang dari majlis ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Barataan hajat dan doa-doa kita capat dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, hari ini kita ikut merayakan maulidnya Nabi. Walaupun sudah takaluar pada bulan maulid, tidak ada masalah. Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Jikalau kita baamalan setiap saat, niscaya salah satu amalan nang kita masukkan dalam amalan kita adalah memperingati maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap saat, bukan satahun sakali. Tapi setiap saat kita selalu ingin memuja, memuji, menyanjung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam kita melaksanakan acara maulid ini, kita berharap mudah-mudahan Allah memberikan kebahagiaan lawan kita. Sebagaimana Allah membahagiakan Abu Lahab di dalam kuburnya. Dalil maulid ini unik, pian. Yang dijadikan dalil maulid salah satunya adalah dalil dari bagaimana Abu Lahab hidupnya setelah mati. Mati di sidin dalam kubur tuh kayak apa keadaannya. Ini yang dijadikan dalil. Masya Allah, sekelas Abu Lahab nang nyata-nyata kafir, nang nyata-nyata menentang dengan dakwah Nabi, sampai akhir hayatnya menentang dakwah Nabi, dan namanya Abu Lahab dimasukkan dalam Al-Quran. Artinya saking jeleknya Abu Lahab. Nang paling rancak disambat di Quran tuh nang kada baik Fir'aun, pian. Tapi Abu Lahab masuk disambati Tuhan. Kita, sejahat-jahatnya kita, cek ngaran pian, adalah disumpahi Tuhan di Quran? Sabungol-bungolnya urang wadah kita, dede ngarannya di Quran. Coba pian cari, adalah tabbat yada Amat, tabbat yada Adul, dada. Tapi tabbat yada Abi Lahab, nampak ngaran sidin, Abu Lahab disumpahi Tuhan di Quran. Tapi Abu Lahab bila malam Senin, hari Senin, ni nah malam ini nah, siap-siap dah sidin takuriheng. Malam Senin, hari Senin, Abu Lahab diringankan daripada azabnya. Sehingga dikatakan, "Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada, ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada. Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahhida." Idza kana hadza kafiran, jikalau si orang kafir ini, jaa dzammuhu, datang celaannya, bitabbat yadahu, dalam surah Tabbat Yada dicela oleh Allah, nang nyata-nyata kafir, Abu Lahab yang dimaksud. Fil jahimi mukhallada, dalam neraka kekal abadi beliau itu, seumuran dalam neraka karena sidin kafir. Akan tetapi, ata annahu fi yaumil itsnaini daima, apabila datang malam Senin dan hari Senin senantiasa terputar, hari Senin, malam Senin, hari Senin, malam Senin, bulan apapun, tahun berapapun, bila malam Senin, hari Senin, selalu Abu Lahab dapat apa? Yukhaffafu anhu, diringankan azabnya. Diringankan azab sidin. Apa penyebabnya? Cuma satu, lissurur bi Ahmada, karena gembira dengan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seuting itu ja penyebabnya, kafir, seumuran dalam neraka, tapi karena gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, beliau bisa diringankan azab. Makanya Abu Lahab tuh bercita-cita, mudahan Senin betatarusan. Han, jakanya Tuhan ngabulkan kehendak Abu Lahab, kami di Kalua bangkrut. Soalnya pasar Kalua tuh hari Kamis. Kada kawa bapasar kami mun Tuhan ngabulkan ampun Abu Lahab. Alhamdulillah Tuhan kada ngabulkan. Pokoknya Abu Lahab ai ikam ja Tuhan, malam Senin ari Senin ja jatahmu. Sisanya bila malam Salasa pukuli urang pulang. Nah, ini parak dah sidin siap-siap santai. Malam ini nih, malam ini malam Senin, esok 24 jam santai sidin. Wah, kada dipukuli urang. Bahkan diperkenankan minum susu. Dari jarinya Abu Lahab itu keluar banyu susu, diminum oleh beliau. Nikmat luar biasa. Nenen Abu Lahab. Nah. Nenen. Ada Guru Udin bekisah, Bib ai. Jar Guru Udin Samarinda, kanapa yo jar nyamuk tu bunyinya ngeng, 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 jar bunyi nyamuk. Karena jar Guru Udin inya maisap darah, Bib ai. Jakanya inya maisap susu, bunyinya kada kaya itu. Bunyinya kaya itu. Ujar Guru Udin, Bib ai. Ulun menjiplak haja pang. Kan mauk jua. Allahu Akbar. Inya urangnya banyak nih, anu, dibawa himung aja, pina sasak, behinak ngalih, ya kalo kok. Apa ngarannya, kipas pina kada tapi anu han. Cuma alhamdulillah Tuhan manaungi sudah nah. Kaina hulu hujan ya Allah, imbah kami bulikan hanyar hujan. Hujan wahini habis am tahambur. Mulai di muka tadi uma ulun asa pangantin diarak heh. Ya Allah, hai. Di kanan guru, di kiri Habib, uma heh. Bakangkalong nang kaya ini heh. La ilaha illallah, baju gaya Betawi nang kaya ini, uma. Asa handak ijab kabul. Uma heh, ya Allah. Himung banar ulun heh. Kawin sumalam ulun dede kaya itu. Pas ini diarak mudahan kawa kawin lagi nah. Ya Allah, ya Rasulullah. Nah, itu yang terjadi kepada Abu Lahab. Kafir, dicela dalam Quran, menentang dakwah Nabi, seumuran dalam neraka, tapi bila malam Senin, hari Senin, dapat dispensasi keringanan azab. Sekarang fikirkan, fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahhida. Apa yang akan Allah berikan kepada seorang hamba? Apa yang akan diberikan oleh Allah kepada hambanya yang seumur hidupnya selalu gembira dengan Nabi Muhammad dan ia mati dalam keadaan memeluk agama Nabi Muhammad? Apa gerangan hadiah yang akan Allah persembahkan? Tentu lebih nyaman, lebih nikmat, lebih bahagia ketimbang yang Allah berikan kepada Abu Lahab. Nah, mudah-mudahan barakat kita himung dengan Nabi Muhammad, Allah Ta'ala mahimungi dan membahagiakan kita mulai hari ini sampai hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Nabi kita Muhammad ini adalah manusia yang paling viral sejagat raya. Mulai sejak sebelum adanya alam, Nabi itu sudah viral. Nabi sudah viral. Alam ini belum ada, nama Nabi Muhammad sudah ada. Sampai kapan pun tidak akan pernah ada manusia yang semasyhur Nabi Muhammad. Tidak akan pernah ada manusia yang paling viral seperti Nabi Muhammad. Tidak akan pernah ada. Semuanya tidak akan bisa mengalahkan bagaimana sosok Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan yang uniknya, Nabi kita Muhammad ini keunikannya, nama beliau itu diketahui oleh orang-orang yang di kemudian hari tidak sejalur dengan beliau. Yang di kemudian hari tidak sepemahaman dan sekeyakinan dengan beliau. Ini orang-orang nang lebih dulu loh mengetahui tentang Nabi Muhammad. Ulun handak batakun lawan pian, mana dahulunya kita mengenal Nabi Muhammad dengan bangsa Yahudi? Dahulu mana? Dahulu Yahudi apa dahulu kita? Orang-orang Nasrani dengan kita, lebih dahulu mana mereka mengenal Nabi Muhammad dengan kita? Lebih dahulu bubuhannya. Di mana buhannya tahu? Karena bubuhannya ini diberikan Allah kitab samawi, kitab langit diturunkan kepada mereka, dan mereka mengkaji kitab nang asli tanpa ada perubahan. Walaupun kaina di kemudian hari, kita akan menemukan ada perubahan-perubahan pada kitab mereka. Itu urusan mereka. Tapi tadahulu pada kisah ini, mereka mengkaji sebelum adanya Nabi Muhammad, mereka lebih dulu kenal siapa itu Nabi Muhammad. Han, unik lo kok. Bubuhannya nang tahu. Coba ulun ambil salah satu contoh lah. Yang mahabarkan nyuruh Nabi Muhammad dibawa bulik supaya selamat kada dibunuh orang itu siapa? Waktu dibawa oleh Abu Thalib ke negeri Syam. Umur berapa toh? 8 tahunan labih dikit. Kan Nabi itu umur 2 bulan abah wafat. Umur 6 tahun mama wafat. Digaduh oleh kai. Umur 8 tahun kai wafat. Nah, imbah kai wafat, paman sidin nang maharagu. Paman sidin ni membawa bedagang ke Syam. Di negeri Syam, siapa nang managur Abu Thalib? Siapa ya? Rahib. Rahib tu bahasa kita pendeta. Tapi pendeta yang mempelajari kitab asli, kitab bahari. Mereka bertuhankan Allah dan mereka mempelajari kitab-kitab tersebut. Siapa nama pendetanya? Rahib Buhaira. Pendeta si Buhaira ini mamaraki Abu Thalib. "Eh, Abu Thalib, anak ikam kah ngini?" "Hiih," jar Abu Thalib. "Kanapa gerang?" "Aku ni," jar pandita, "malihat, mun dilihat tanda-tandanya, kakanak ngini pacang jadi nabi akhir zaman pang. Mun dilihat." Karena waktu Nabi duduk di pohon sahabi itu unik. Waktu Nabi duduk di pohon itu, pian, di mana matahari itu letaknya, pohon itu akan berubah posisi, melindungi Nabi kita Muhammad. Jadi pohon itu jar bisa bergerak sorangan waktu itu toh. Pian mun kada caya, tulaki he sorang situ. Inya di mana Nabi, misalnya Nabi beduduk di sini, matahari itu di situ, kena pohon ni baanu model gaya baputar, set, melindungi Nabi sehingga Nabi kada kena sinar matahari. Itu hebatnya Nabi. Diperhatikan oleh pendeta. "Eh," jar pendeta, "sesuai ciri-cirinya wan dalam kitab nah. Kamana kakanak ni bajalan, awan manaungi. Di mana kakanak ngini bajalan, ada-ada ja nang mahalangi dari sinar matahari." Kada mau Nabi tu kapanasan. Diperhatikan oleh pendeta, diparaki. "Anak siapa ini?" "Anakku," jar Abu Thalib. "Bujur-bujur," jar pendeta. "Anakmu kah lain kah?" "Hiih, anakku." "Sayang ngam," jar pendeta. "Mun kulihat ini tanda nabi akhir zaman pang, tapi sayang anak ikam. Tapi sayang anak ikam, karena disebutkan nabi akhir zaman tu yatim, abahnya mati, abahnya dada. Mun anak ikam, berarti lain ngini nabi akhir zaman." Hanyar Abu Thalib ngaku, "Lain pang anakku, tapi anak kamanakanku." "Nah," jar pandita, "jaka mulai tadi sambat." "Anak kamanakanku, oh, amunnya ini lain anak ikam, berarti sahih, ini nang akan jadi nabi akhir zaman. Bawa bulik. Aku khawatir dengan keselamatannya, karena orang-orang yang tidak senang dengannya maincar handak membunuhnya. Bawa bulik, bawa bulik." Capat Abu Thalib bawa bulik. Siapa Rahib Buhaira? Urang nang agamanya bukan sebutannya seperti kita. Tapi beliau mempelajari kitab-kitab terdahulu. Ini nang mahabarkan tentang nabi akhir zaman. Kan unik. Urang nang mahabarkan. Bukan dari orang yang sejalur dengan kita. Itu lebih dulu mahabarkan. Imbah itu pulang, waktu Sayyidah Khadijah. Pernah diceritakan Sayyidah Khadijah itu tamimpi malihat matahari turun di Makkah. Lalu matahari itu masuk ke rumah sidin. Batakunlah sidin, "Apa alamat mimpi ini, takwilnya?" Ujar takwil mimpi, pentakwil mimpi menyebutkan, akan datang nabi akhir zaman di Makkah dan jadi laki ikam. Khadijah ni dihabari kaitu lalu mencek ai. Dicek sidin. Urang lain abut maitihi Nabi dari segi fisik dan lain-lain. Siti Khadijah maitihi tanda-tanda di mana tanda Nabi akhir zaman itu. Diperhatikan, bila Nabi bajalan dicek Khadijah, awan ni manaungi, sabuting tanda bujur hudah. Pas sudah Nabi itu umpat menjualkan barang dagangan Siti Khadijah, dikawani oleh Maisarah. Maisarah tu lakian lah, jangan salah paham. Ini Maisarah di Arab. Maisarah di Arab lalaki, lain Maisarah di Banjar tu nyata bakarudung. Takuni ha bila mau Maisarah galaran Imai, ah ada lain lagi dah. Atau si Sarah galaran, nyata dah bibinian. Tu wadah kita, tapi di Arab lain. Tapi ada jua ngaran tu nang bisa manipu leh. Bisa, binian bisa dipakai, lakian bisa. Ada anu yang ngai ja urang tuha nih. Ikam malam ini guring di kamar Sitoh, sakamar lawan Idah. Masuk ai ka kamar, sakalinya baya tagatuk batis mancagar bulu batis. Ini jurang si Dahliana kah siapa kah, sakali dibuka salimut, aku Dahlan jar. Han, ngalih ham. Nah, makanya bahaya pian bila Idah tu cari ai Idah siapa? Idah Dahliati kah Idah Dahlan kah, hati-hati pian. Ada jua anu, mun kada lawan Idah ja ikam sakamar lawan Irus ai situ jar. Irus, Irus dikira Rusmiati, sakalinya Ruslan. Atau Imah, anu jar ikam sakamar wan Imah Sitoh ja. Sakamar wan Imah, dikira ni anu Mahliani, sakalinya Mahlan. Jadi Dahlan, Ruslan, Mahlan tu bisa Idah, Irus, Imah. Nah, tu ngaran binian tu bila dipagat. Nah, kembali ke Maisarah. Maisarah ni binian, eh, lakian. Han, salah sama. Han, tas nyanyok-nyanyok lagi. Maisarah nang mangawani Nabi. Di perjalanan Maisarah mangawani Nabi kita, lalakian nih. Maisarah ni mencatat, memperhatikan, oh, awan kemana-mana menaungi Nabi. Onta paasian banar. Bila ja Nabi belaju, belaju. Bila ja Nabi begamat, begamat. Maasi, paasian. Kada pernah ja Maisarah aku merasakan perjalanan seperti ini. Badagang pulang hanyar maurak habis sudah. Hebatnya, laris manisnya Nabi kita Muhammad. Maka kemudian keajaiban ini diceritakan kepada Siti Khadijah. Tambah yakin Siti Khadijah, dasar bujur ngini urangnya nang pacang jadi nabi akhir zaman. Kan kada hanya itu, mun jadi nabi akhir zaman, berarti jadi lakiku. Maka umur 25, Khadijah nyuruh Nafisah binti Umayyah manakuni Nabi, "Handakkah kawin?" Jar Nabi, "Handak kah?" Ditakuni pang, cuma jar Nabi binian ja dada balum. Nah, jar Nafisah, mun ada pang binian bungas, sugih, turunan urang baik, akhlaknya bagus, handak wan pian kaya apa? Khadijah kah? Jar Nabi. Langsung tebakan ka situ, karena ciri-ciri nang kaya itu Khadijah haja. Bahari, bungas, sugih, turunan urang baik, ahli, apa namanya, akhlak bagus, kada pernah umpat tradisi jahiliyah. Khadijah haja pancariannya nang kaya itu, nang lain parai. Dada lagi, apalagi wahini, kinnya ah. Dada, mencari Khadijah nang wayahini ngalih. Sanuhan ada nang sugih, rupaan kada masuk standar. Ada jua nang rupaan pina bungas, urangnya kada panduitan. Han, kurang tarus tak. Ada jua nang bungas panduitan, katurunan kada katurunan urang harat, urang biasa haja. Han, kurang pulang. Ada katurunan orang hebat, anak orang terpandang, sugih urangnya, bungas urangnya, kalakuan kada sampuraka. Han, camuh lagi gini, ada aja kurangnya. Ah, makanya mencari bini, anu, mencari binian lakian ai nang kaya Khadijah, jangan tamimpi pian. Dada, intinya dada, barataan bibinian kita penuh dengan kekurangan. Nah, maka dari itu mun kita sadar bahwa bini kita banyak kurang, terima kekurangan tersebut. Binian kaitu jua, kada kawa handak mancari laki sesempurna Nabi Muhammad. Dada binian ai, aku handak balaki ja nang kaya Nabi Muhammad, maigau. Dada, dada lagi nang kaya Nabi itu, dada lagi. Dada lagi, pasti ada kekurangan. Justru itu kekurangan laki ini binian ai diterima baik-baik. Berumah tangga tu ayo kita ciptakan kesempurnaan bersama. Saling tutup menutupi, saling sempurna menyempurnakan. Laki butuh bini, bini butuh laki. Sama pada membutuhkan tah. Ini bahasa Indonesia ini cuma ngaran di Banjar lalu nyanyok ai. Padahal orang Jakarta, "Saya butuh kamu," jar, berarti aku perlu kamu. Kaya itu ada kita bila dangar butuh, error utak. Kan ya am tu mauk jua pang. Lain lubuk, lain ikannya leh, lain bahasa bapak ada kawa. Nah, makanya diciptakan kesempurnaan tuh, Bu ai, sama-sama ciptakan kesempurnaan. Amun sudah badudua nih kada jua marasakan sempurna, cari supaya sempurna. Didapatkan badudua tuh. Bisa, Bu ai, orang dua laki bini kada mau sempurna kecuali dengan hadirnya orang ketiga. Bisa. Ai dua laki bini kada mau baanak. Napa? Nyam bini sadar diri, supaya rumah tangga kita tambah sempurna, pian yang ai ulun izinkan cari bini lagi. Nah. Akhirnya bini nang kadua mau batianan. Barakat bini nang kadua batianan, bini pertama pun batianan jua. Alhamdulillah, barakat mangawinakan laki, akhirnya bini anum batianan, sorang nang tuha batianan jua. Barakatnya binian eh. Nah, barakat ngawinakan lah laki. Imbah itu bini nang kadua ni sadar diri pulang, aku ja bini nang kadua yang ai kada kawa sesempurna wanita lain memberikan kenyamanan kepada pian. Ulun ni ada aritan. Sakali behubungan saminggu maarit. Sakitnya. Jadi yang ai, kami ni badudua sudah pina ujun, bini tuha pina kada tapi kawa jua, kami izinkan pian nambah lagi. Tiga bini sidin, alhamdulillah, rajaki sidin. Nah, tak kada barataan jua pang lakian kaito. Heeh, oh, urangnya jua nah wani. Karena wani laki bapadah handak babini, wani lagi bini manyahuti. Aku yang aja sudah tiga, tuan guru ku takunakan, dasar ada ciri babini banyak. Kada papa, jar nyam bini, laksanakan tugas pian. Saya akan mendukung, tapi ingat, ulun pun batakun kepada beberapa paranormal bahwa tangan ulun ada ciri membunuh laki rahatan guring. Kan, mun dintu ja nya laki, baik aku bertahan di dalam kesederhanaan daripada aku harus mati mengejar percintaan. Oh, ya. Kiu kiu. Cukurukuk. Mbok jeru. Habib tahu kah kiu kiu, Bib? Nya viral banar, Bib, dah Habib kiu kiu ja saikung. Jadi wahini, Bib, lakian tu maani binian kada lagi nang, kada lagi kaito, bahari kaito, wahini kiu kiu jar. Nah, mana biniannya pina manyambung sinyal, cukurukuk. Bahasa lakiannya, kawakah minta nomor WA? Yuha, jar. Kaito, cukurukuk, inggih, jar. Jadi jar kawan di higa, empuk jeru. Ayuha, jar kawan, kudukung. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah. Nah, tu kisahnya tu. Lalu Khadijah ni yakin, tambah yakin, ini jadi lakiku ni nyatanya. Akhirnya kawin umur 25. Ternyata saat 15 tahun kemudian umur Nabi 40 tahun. Umur Sayyidah Khadijah sudah 55. Umur Nabi 40, karena 15 tahun bedanya. Umur Sayyidah Khadijah 55. Sebuting lagi ja Sayyidah Khadijah kada tabukti nah. Kan aku ni disambatkan jadi bininya Nabi akhir zaman. Tapi sampai umur saini belum ada tanda-tanda lakiku ni jadi nabi. Lalu ternyata Nabi ni khalwat di Gua Hira. Pas 17 Ramadan, Nabi kita pun didatangi sesosok makhluk langsung maragap lawan Nabi. "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari'in," jar Nabi. "Aku kada bisa baca," jar Nabi. Sahuti Nabi kaya itu. Inya Nabi kita ni ummi. Ummi itu bahasa istilahnya lugu. Lugu. Apa adanya. Nabi itu apa adanya, santai. Dan Nabi itu bukan seseorang yang berpikir terlalu apa, kaya kita mikirakan behimat. Nabi itu kada. Karena Nabi itu mahadang wahyu ilahi. Kaytu Nabi itu lugu, santai ja Nabi kita. "Iqra ya Muhammad, ma ana biqari'in." Ragap nang katiga, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalami, 'allamal insana ma lam ya'lam." Bulik Nabi. Imbah tatamu tu bulik. Adalah Nabi handak batakun, "Ikam siapa? Datang di mana? Alamatmu di mana?" Dada, langsung Nabi bulik. Babaya bulik, bapadah wan Sayyidah Khadijah, "Zammiluni, zammiluni," salimuti aku, takutan Nabi. Nabi tu takutan. Khadijah ni melihat laki nang kaya ini curiga, ini ada sesuatu. Maka Khadijah pun manakuni, apa nang terjadi lawan pian? Dikisahkan Nabi, aku terdapat makhluk nang kaya ini, nang kaya ini, membaca nang kaya ini, nang kaya ini, nang kaya ini. Dah, kita tulakan ka wadah Waraqah bin Naufal. Ahli kitab nih. Tulak ka wadah Waraqah. Apa jawaban Waraqah bin Naufal? Hadza namus. Ini namus yang disebut dalam kitab Taurat, ini namus. Apa itu namus? Jibril alaihissalam. Jar Waraqah bin Naufal, kalau aku umur panjang, aku akan umpat bajuang membela agama laki ikam, karena ini nabi akhir zaman. Wah, Khadijah tu langsung, oh, bujur, lakiku ni jadi nabi. Lakiku ni jadi nabi. Tapi perlu lagi Siti Khadijah membuktikan, bujur kada didatangi Jibril. Ditakuni pulang Nabi, adalah lagi inya datang manggi'i pian? Jar Nabi, kadada pang balum, kena bila datang bahabar lah. Khadijah ni ingin membuktikan laki ini bujuran nabi kada. Masih, padahal tadi sudah yakin, tapi ingin lebih yakin lagi. Pas Nabi tu bahabar, aku kedatangan, kedatangannya. Khadijah pun keluar seraya kaya handak menyingkap batis sidin. Model handak maangkat kene. Kan aurat bagi binian kene. Aurat. Khadijah menyingkap sedikit. Set. Bukah Jibril. Jibril bejauh. Adalah masih, jar Khadijah. Bulik dah inya, jar Nabi. Bulik dah. Oh, jar Khadijah. Aku yakin pian nabi akhir zaman. Karena itu tadi dasar bujur Jibril. Karena ciri malaikat itu bila melihat binian buka aurat, bukah inya. Bila katuju melihat, berarti setan. Hah, pintar ada Siti Khadijah membuktikan. Kaya itu sidin. Akhirnya Khadijah pun menyatakan bahwa pian nabi akhir zaman. Orang yang pertama meyakini nabi kita nabi akhir zaman, bini sidin Sayyidah Khadijah bintu Khuwailid Al-Kubra. Di mana sidin dapat kabar? Dari ahli kitab nang bangaran Waraqah bin Naufal. Banyak lagi bukti nang lain, seperti dalam kitab Taurat secara gamblang disebutkan. Ada riwayat an Atha ibn Yasar an Ka'bil Ahbar, qala allamani abi Taurata illa sifran wahida. Kana yakhtimuhu wa yudkhiluhu sunduq. Falamma mata abi fatahtuhu fa idzan fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman, mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam, yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatihi, yakunul anbiya wa yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam, ila akhirih. Dalam Taurat secara gamblang disebut. Atha bin Yasar meriwayatkan dari Ka'bul Ahbar. Siapa Ka'bul Ahbar? Orang Yahudi nang sangat pintar. Itu Ka'bul Ahbar. Hidup sejaman dengan Nabi Muhammad. Sejaman Ka'bul Ahbar dengan Nabi Muhammad. Sidin mengisahkan, aku dilajari abahku kitab Taurat sebijian. Sebijian, at-Taurata, sebijian, illa sifran wahidan, salambar dah ada. Dirabit oleh abah, dimasukkan dalam pati, dikunci pisit-pisit. Ada apa di salambar itu? Orang Yahudi menyembunyikan kebenaran ini. Tapi lihat, kebenaran itu walau disembunyikan, ia akan keluar pada saatnya nanti. Kaya apa ja, namanya kebenaran pasti kelihatan. Namanya kebenaran pasti akan menang, walaupun mahadang kaina. Yakin dengan janji Allah, Palestin akan mendapatkan kemenangan. Bumi di sana akan mendapatkan kemenangan, tapi menunggu proses. Proses berjalan. Saat ini Palestin dibombardir oleh Zionis, tugas kita mendoakan agar mereka diberi kekuatan dan pertolongan. Mun kita tajun ka situ, kira-kira bunuh diri. Aku guru ai umpat jua ka Palestina. Apa kabisaan mingkuti pistol ja kada suah. Itu ngarannya manggang awak ka api. Kada guru ai, jar aku handak mati syahid di sana, nyaman kena kana bom, bungul. Awak kada bisa napa-napa, handak baparak ka situ, luput. Tugas kita ni doakan aja di sini dulu. Ada duit, kita bantu mereka dari jalur yang dinyatakan sahih jalurnya, duitnya sampai ke sana, kaya itu. Nah, mana kisahnya tadi? Jadi, abah sidin malajari Taurat. Bingung ai sidin nih, apa nang dipatak abah di dalam? Pas abahnya mati, fatahtuhu, kubuka jar sidin. Faidzan, tiba-tiba, fihi, Di dalam kartas itu tadi, nabiyyun, ada kisah seorang nabi, yakhruju akhiraz zaman, yang ia akan keluar pada mendekati hari kiamat. Kiamat itu sudah dekat saat lahirnya Nabi Muhammad. Makanya disebut nabi akhir zaman. Lalu secara gamblang disebut mauliduhu bi Makkah, lahirnya di Makkah. Bujur sudah nah, Muhammad ni di Makkah lahirnya. Urang madahkan Muhammad jadi nabi akhir zaman. Aku, jar Ka'bul Ahbar, belum percaya. Karena tanda-tanda ni belum ketemukan. Pas dibuka kitab itu, salambar tadi, ada kisahnya. Oh, Muhammad lahir di Makkah. Wa hijratuhu bil Madinah, pindah ka Madinah. Sudah pang, jar Ka'bul Ahbar, pindah ka Madinah jua. Dua tanda ni bujur sudah. Tapi sebuting tanda tu belum bujur. Belum kelihatan. Apa? Wa sultanuhu bisyam. Kerajaannya, pengaruhnya, kemenangannya sampai ke negeri Syam. Itu belum kelihatan. Ka'bul Ahbar pun selama Nabi masih hidup tidak memeluk agama Islam. Kenapa? Tanda itu belum terjadi. Kapan si Ka'bul Ahbar masuk Islam? Pas ketika zaman Khalifah Umar bin Khattab. Kenapa sidin masuk Islam? Karena kebenaran sultanuhu bisyam itu terjadi pada zaman Sayyidina Umar. Umar bisa menaklukkan Baitul Maqdis yang dulu dikuasai oleh pasukan salib. Bubuhan Nazaret, bubuhan salib menguasai Baitul Maqdis, daerah Palestin, daerah Syam, dikuasai oleh pasukan salib. Zaman Sayyidina Umar ditaklukkan dan bisa dimenangkan, dikuasai oleh orang Islam. Ka'bul Ahbar melihat sultanuhu bisyam, pengaruhnya Nabi sampai ke negeri Syam, ternyata bujur, beliau pun memeluk agama Islam zaman Umar bin Khattab. Han, padahal sidin tu hidup sejaman wan Nabi. Kaina dulu jar sidin baislam, karena tanda-tanda ni belum kelihatan. Ayo pian, karena orang cendekiawan Yahudi, kada asal-asalan baislam. Pas zaman Sayyidina Umar kelihatan Islam itu bisa memenangkan. Alhamdulillah, zaman itu Islam memegang Baitul Maqdis, Palestin, Syam, daerah Syria dan sekitarnya. Itu semuaan orang Islam mengaturnya. Sampai pada masanya kembali lagi ke tangan mereka-mereka yang tidak bertanggung jawab, mereka-mereka yang biadab. Sampai sekarang tanah itu dikuasai oleh Zionis. Tapi ingat janji Allah yang terakhir nanti, mendekati hari kiamat, Baitul Maqdis akan jatuh ke tangan orang Islam lagi. Orang Islam akan berkuasa, bil khusus di bawah pimpinan Al-Imam Muhammad bin Abdullah Al-Mahdi Al-Muntazar. Bila Imam Mahdi muncul, Nabi Isa pun kena turun, Dajjal ada jua muncul, mun pian umur panjang pacang tatamu. Tapi ulun bakahandak kada usah gin tatamu. Bah, pian balum Dajjal datang lagi nang kaya ini ja rancak nyanyok kita. Hanyar fitnah-fitnah Dajjal, balum Dajjalnya nang datang nyanyok dah. Eh, bujur, bibinian nang buka aurat tu fitnah Dajjal. Kawalah kita ni jaga mata. Dah harapan nang awam kada kawa jaga, tuan guru gin kok kurang tambah ai jua. Tapi ulun kada nyambat guru lain lah, ulun nyambat ulun jua ai. Ulun dasar lapah jaga mata pian, ya Allah, apalagi pas taka Bali dahulu, aduh. Hanyar sampai Bali, la ilaha. Maapa guru ja pian ka Bali? Waktu 2022 ulun handak bahaji nang kada jadi tah. Nah, alhamdulillah 2023 tadi sudah bahaji. Pas itu tu kami mengejar penerbangan internasional yang dikatakan di Bali buka. Mau kada mau kami ke Bali karena di Jakarta tutup. Akhirnya kami ke Bali. Sampai di penerbangan internasional disuguhkan dengan pemandangan yang sangat indah. Ya Allah, ulun badiri di sini, inya di muka. Urang Eropa, kulit putih, la ilaha illallah, waluh bebuangan, kiri kanan bebuangan. Ulun ni ngaran manusia biasa, pian bisa tahilap. Ya Allah, malihat dalam hati ngini, harat banar barangnya ngini nah. Sadar pulang, eh, ya Nur, ya Nur, dosa, dosa, batunduk ulun bakijim, ya Allah, ampuni dosa ulun, ampuni, ya Allah, ampuni. Jar nafsu isuk dada lagi ya Nur ai. Cangangi pulang. Han. Nah, tu ulun tak. Ya Allah, jadi ngalih banar buah, ngalih bangat. Jadi jar Habib Jamal, cara menundukkan mata kita ni jar sidin bawa kawin. Bila sudah babini satu masih jelalatan, harus kawin dua. Bila mata masih jelalatan, tambahi sampai tiga. Bila jelalatan lagi, genapkan sampai ampat. Bila sudah ampat tu jar sidin, mata ikam picak. Kanapa mata picak? Kada sawat lagi balilihat, handak cari duit haja gasan maungkusi nang baampat tu. Sawat lagi balilihat pian, abut cariakan duitnya haja. Ha, dintu tah. Ya Rasulullah. Kan, Bapak. Tuh hanyar fitnah Dajjal. Kawalah kita mailingane. Ngalih. Handak mangelak tuh ngalih, pasti tahu umpat. Apalagi mun Dajjalnya datang. Nang paling banyak kaina maumpati Dajjal, binian jar. Binian nang paling banyak maumpati Dajjal. Jadi model mandangar Dajjal tuh model kaya urang apa ya leh, kaya urang kamimiyangan kaya itu nah. Tuh jar urang Dajjal datang, "Ah, mana Dajjalnya, mana Dajjalnya?" Model kaya itu. Model kaya itu tuh modelnya binian tuh, penasaran lawan Dajjal. Dahanan datang Dajjal, bungas ja aku pada Dajjal. Mun menurut tulisan tuh, karena Dajjal tuh matanya picak sabalah. Ulun normal. Ulun ni, Cil ai, ada netizen nulisakan pantun. Ujar netizen, "Kusangka jar hari kiamat, sakalinya hari libur. Kusangka jar Raffi Ahmad, sakalinya Guru Yanor." Netizen, Bu ai, maulahkan pantun. Ulun hapali, karena ini pantun berpihak kepada ulun pang. Jadi ja ulun dalam hati, sebelas dua belas leh wan Raffi Ahmad. Amun diparakakan, Bu ai, dasar kada bajauhan. Mun diparakakan tuh kada bajauhan. Jadi bininya Raffi Ahmad gigi, bini ulun gaga. Ya Allah. Nah, itu tah. Jadi, kembali kisah Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar mau memeluk Islam zaman Khalifah Umar ibn Khattab karena kebenaran berita yang ditulis dalam kitab Taurat bahari. Han, kaya itu orang-orang bahari. Belum lagi yang terjadi kepada yang lain-lainnya, seperti Sayyiduna Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi ini badiam di Farisi, daerah Faris, daerah Persia, wahini masuk negara Iran. Lain Parisi itu Prancis, lain lah. Nah, ada Menara Eiffel tu lain. Faris itu daerah Iran. Lalu sidin tulak ke Baghdad. Orang mahabarkan di Madinah ada Nabi Muhammad. Salman kada langsung percaya. Salman mencek, ujar Salman, "Adakah nang hakun bawa aku ke Madinah? Bawa aku, atar aku ke Madinah. Walaupun aku harus jadi budak, kada papa." Salman pun ada nang membawa ke Madinah. Tulak ke Madinah, Salman ini mencek. Ini berita ini viral bahwa Nabi Muhammad tuh ada. Tapi Salman tidak segampang itu percaya. Salman pun tulak ke Madinah mencek. Salman punya data-data, di antara ciri Nabi akhir zaman, la yaqbalu sadaqah wa yaqbalul hadiyah. Nabi akhir zaman tuh tidak mau menerima sedekah, tapi mau menerima hadiah. Pas Salman beduit, datang Salman. Saat itu sahabat pinanya ada yang lapar-lapar. Datang, jar Salman, "Wahai Muhammad," nya kada nyambat Rasul, nya belum beislam. "Wahai Muhammad, ini aku ada rezeki berlebih. Aku ada rezeki berlebih hasil aku bekerja. Ini aku sedekahkan kepada engkau." Nabi langsung apa? Jangankan Nabi menjapai, apa, jangankan Nabi menerima, menjapai aja kada. Oh, jar Nabi, "Eh, para sahabat, ini sedekah, silahkan kalian makan." "Aku kada." Oh, jar Salman, bujur dah sebuting nah. Lalu Salman bulik. Imbah itu beduit pulang Salman ni ada. Datang pulang ke wadah Nabi Muhammad. "Ya Muhammad, hadhil hadiyah. Ini hadiah untuk engkau." Nabi langsung menerima. Oh, jar Salman, bujur nih. Sedekah kada nerima, hadiah mau menerima. Coba pian pikirkan, apa bedanya sedekah dengan hadiah? Sama lo kok pada dibarii. Tapi kata-kata itulah yang membedakan hukumnya. Karena disambat sedekah, ya jadi sedekah. Karena disambat hadiah, ya jadi hadiah. Nabi pun mau menerima hadiah. Nah, ini contoh dari Nabi. Nabi bahkan disebutkan ada riwayat, "Kana sallallahu alaihi wasallam mualliman lil khalqi, wa idza uhdiya qabila." Nabi itu maajar gawian sidin. Bila ada orang bari hadiah, Nabi mau menerima. Han itu, makanya ulun bila ada orang bari, ulun sambut. Kada bisa ulun nulak. Jangan batutunjulan, jangan, jangan, jangan kada, coba buat ranai. Apa susahnya? Yang penting tidak keluar daripada rumus tiga, la nas'al, wa la narud, wa la naddakhir. Jangan minta, jangan menolak, jangan menumpuk. Itu ja rumusnya. Minta ada boleh, bila batawar atau kada boleh. Batawar, "Ai, buhannya undang pang aku caramah." Nah, itu ada boleh. Minta undang. Atau minta, "Bila maundang aku, bayar buhanmu seini, hakun kah?" Itu minta, la nas'al, ada boleh. Wa la narud, jangan menolak. Urang mambarii, sambut. Apa susahnya? Nah, guru bahadiah, coba buat ranai. Ada pulang, buat pulang. Ada lagi, buat lagi. Banyak orang mambari, alhamdulillah. Iyalah. Nah, bahkan disebutkan dalam Bughyatul Mustarsyidin, pahala paling ganal pemberian itu diberikan kepada orang alim 900.000 kali lipat. Hen, makanya pian makin banyak memberi orang alim, makin banyak pahalanya. Ha, itu makanya jangan seikit beri orang alim tuh, banyak-banyak pian beri. Ada tuh bagaya aja pian bagaya. Udah kayak itu. Nah, itu tuh tatak buhannya jadi fitnah pulang. Han, ya lako aja mata duitan lako aja. Itu tuh akibat mendengar berita tanpa sempurna, kada sempurna. Orang bila mendengar berita tuh sempurna talahakaan sampai ke hujung. Sama guru balulucu rajin guru tuh. Jar guru, jar, bila caramah tuh jangan maharap amplop. Bila orang mambarii sambut, bila orang kada mambari hadangi. Tu guru balulucu aja, ditatak buhannya. Nah, ya loko jar, mata duitan loko jar. Dasar nang manatak tukang adu domba. Hati-hati Anda, la yadkhulul jannata nammam. Tidak akan pernah masuk surga orang nang maadu domba. Hati-hati. Cukup nang diadu tu kambing. Tu gin haram, apalagi maadu manusia. Adu domba, adu domba, mengadu domba. Domba dipertaruhkan, jar Rhoma Irama. Itu lagu adu domba. Hah, itu tuh film Badai di Awal Bahagia. Sambungannya Melodi Cinta. Bintangnya Rhoma Irama dan Rika Rahim. Anaknya ngarannya Debi. Wah, musuhnya Herman dan Bunang. Nah, itu tuh musuhnya. Hapal kisah Rhoma Irama. Pian handak debat Rhoma Irama ulun lawan nih. Ada. Nah, kembali ke kisah Nabi. Sikit gampihan. Jadi jar Salman, ni cirinya sudah dua buting nampak. Maka Salman pun mengatakan, "Ya Muhammad, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Salman pun berislam. Kenapa Salman berislam? Karena dapat alamat dari kitab-kitab terdahulu, ciri Nabi akhir zaman tidak nerima sedekah tapi mau menerima hadiah. On, kayak itu orang bahari. Artinya apa? Nabi Muhammad ni viral. Berita-berita terdahulu sudah menceritakan, walaupun orangnya belum lahir. Masya Allah, inilah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa nang ampunnya Nabi? Kita, ma'asyiral muslimin. Itu Nabi kita, itu Rasul kita, Nabi yang paling mulia, paling baik, yakunu khairal anbiya. Ia Nabi yang terbaik dari semua Nabi. Karena beliau Nabi yang terbaik, kita kecipratan jadi yang terbaik. Wa ummatuhu khairal umam. Umatnya pun menjadi sebaik-baik umat. Alhamdulillah. Bersyukurlah kita mempunyai Nabi Muhammad. Bersyukurlah kita memiliki Rasul seperti Nabi Muhammad. Ayo turuti perintah Nabi. Ayo tinggalkan larangan Nabi. Ayo banyaki menyambat ngaran Nabi. Ayo pelajari sejarah hidup Nabi. Karena di dalamnya akan membuat kita bahagia, bisa dekat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan ini manfaat untuk ulun dan pian-pian barataan. Yang hadir semuanya panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang ada di Palestin, mereka Allah berikan pertolongan, mereka Allah berikan kekuatan, sehingga bisa mereka merasakan hidup bahagia mulai hari ini sampai mereka mendapatkan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia, selamat di akhirat, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bibarakati hadal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan. Minta rela amun ada salah, ada khilaf. Kalau ada jarum nang patah, jangan disimpani dalam pati. Amun ada pamandiran ulun nang tasalah, jangan dimasukkan ka dalam hati. Kalau ada jarum nang patah, jangan dibuat dalam pati, karena kada baguna. Dibuang haja ka wadah sampah. Inggih, Sungai Kalayan banyunya barasih, cukup sakian dan tarima kasih. Burung irian, burung cindrawasih, maknanya ya kukurang labih. Burung irian, burung cindrawasih, burung perkutut, burung belibis, burung merpati, burung buburak, burung bentiung. Nah, itulah nama-nama burung. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada guru kita, Guru Haji Muhammad Nur. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita taufik untuk mengamalkan apa yang beliau sampaikan tadi.